Nos tin exactamente 7 minuut pasado di ora di 5. Nos ta transmitiendo pa bo, vivo y directo for di estudionan principal di XFM 102.7. Aruba su emisora di mas nobo, Aruba su emisora di mas moderno. Llamando bo bon bini den otro edicion di News Flash. Donde nos presentamos el resumen di último noticianan que pasa den e último 12 horanan riba nos isla di Aruba. Y tambe un tiki di nos region y mirando cu nos ta den pleno temporada di eleccion. Mañan Bonaire tin eleccion. Nos tin algun informacion tambe for di isla di Bonaire. Asina ta keda bo aki mes na X 102.7 te ora di 6 or di awe tardi. Y te presentabo e resumen di e noticianan di mas importante. Laga nos pasa di biaha riba nos titularnan pa awe, dia 14 di maart 2023. Awe, diferente representantenan di turismo, DOA, Monumentenbureau hace un bishita na edificio di Tawata di DOA na Oranjestad, banda di WAF. Ta conta bo di kico ta bay pasa cu edificio. Awe tambe ta di un conferencia di prensa na unda cu entre otro Gerlin Cruz y Raison do Nascimento a una reaccion riba diferente puntonan cu ta andando den nos comunidad. Nos tin un resumen tambe di e diferente entrevistanan cu nos a sostene cu lidernan politico aynanan na Bonaire den preparacion pa e Eleccion di mañan djaranson. Despues di e problema na hospital, na unda cu había un problema entre diferente partidonan, primordialmente compania di construccion, ta bezig cu e construccion y renovacion di hospital. Awe ta tin reunionnan importante cu a tuma lugar na bestuurskantoor. Nos ta conta bo con a bay cu esaki. Tambe nos ta conversa cu un habitante di Wegfontein cu ta bastante rabia pa un situacion di cachonan cu ta wordo bandona dilanti di su porta di cas. Y asina nos tin diferente otro noticianan awe cu nos ta bay comparti cu bo den e siguiente un ora a traves di XFM. Sea bo ta scucha nos via di radio FM of via di nos website xfmaruba.com of via di Facebook di XFM 24 ora of via di YouTube. Nos ta contento cu bo ta hunto cu nos. Asina aki bo sigui nos tur dia, djaluna pa djabierna for di 5 or te cu 6 or. News Flash. Pero nos ta kla pa nos cuminsa cu nos prome informe. Un edificio completamente bandona pa bastante aña. Nos tin diferente rumornan pa kico ta bay bira e destino di edificio aki. Prome instante of na gran parti di momentonan a wordo bisa cu oficina di turismo lo muda completamente pa edificio aki, pero despues esaki e rumor aki a muri. Pendiente pa sa kico lo a bay pasa cu edificio. Awe, sin embargo, representantenan di gobierno y turismo lo tin rueda di prensa, presentacion, na unda cu a duna mas detayes mirando cu tin un destino nobo Pa ku e edifisio aki ku tawata e edifisio bieu di DOA. Ta un edifisio ku ya kaba ta tin dieskuater aña bashí desde ku DOA a muda pa su edifisio nobo. E edifisio aki a keda bashí, el a keda bai atras tur e último añanan aki. Den kuadro di e proyekto di Port City ku gobièrnu a anunsiá huntu ku Aruba Ports Authority, nos tin un nos tabata tin un pensamentu teniendo kuenta ku kaminda e edifisio aktual di Aruba Ports Authority ta situá, ku ta forma parti di e proyekto di Port City, na dado momento apa lo mester buska un edifisio nobo, sea ta konstruí un nobo òf ta bai hür un otro edifisio, i den esaki nos a pensa riba e eks edifisio di Dewey. Di einan kombersashonnan a kuminsá entre gobièrnu i Aruba Ports Authority i tambe Monumentenbureau pa wak kiko ta e posibilidatnan pa apa por tuma e edifisio aki i pa apa por muda hasi esaki su main office teniendo kuenta ku apa no tin asina hopi empleado ku por. ku por bin den e edifisio di ex DOW ku ta un edifisio hopi espasioso, hopi grandi. Nos a disidí pa aserká Aruba Tourism Authority pa wak si Aruba Tourism Authority e ora ei tin interes pa hür parti di e edifisio riba e promé piso, riba e begane grond, pa kombertí esaki den un Visitor Information Center, un state of the art, hasiendo uso di e último teknologianan kaminda nos tin un sentro pa brinda informashon na turistanan krusero i tambe na turistanan stayovers ku den downtown bo tin un área kaminda bo ta haya tur informashon ku nos por brinda na e turistanan. Hopi bunita pa a wak e edifisio di kon e ta awor aki paden i mirando tur e potensial ku tin. Pa ata ta hopi aña atras kaba ku nos ta envolví i ta tin nos mira riba e edifisio aki. Ta asina ku algun aña pasá ya kaba ata a traha su plan i analisá posibel mudamentu di nos ofisina pa e edifisio aki. E tempu ei ta ta tin diferente motibu pakiko nos a skohe e edifisio aki. E lo a permití nos pa kontribuí ku restaurashon di un monumento na Aruba. Nos a tene kuenta ku e echo ku e ta asina sentralmente ubiká, permitiendo nos tambe ora pa fasilitá i duna mihó servisio na nos bishitantenan tambe, pero tambe e lo a kuadra ku lokual nos ekipo ta ta tin mester na e momentonan ei. No a konkretisá esaki, pero e deseonan pa ta envolví i e motibonan pakiko nos ta ta tin e deseo einan sí a keda vigente. Entretanto, pa e ta un ofisina pa ata, esei sí, nos eksigensianan a kambia, nos rekisitonan di kiko tin mester ta diferente ku e tempu ei, pues nos ta hopi kontentu di mira ku apa ta tuma e edifisio over, si tur kos bai segun planifikashon. Pero e deseo di por ta ta tin un Visitor Information Center si ta keda vigente. E deseo di por mira e edifisio aki restaurá tambe ta keda algo ku ta hopi importante pa nos tambe. Pues nos ta kontento ku segun planifikashon nos lo por prosedé den nos kaso e ori ku un Visitor Information Center. Pa motibu ku pa 14 aña e edifisio aki ta ta pará i abandoná. I manera nos ta bisa na ingles e ta un eyesore den sentro di bo operashon krusero. Esaki ta den nèt den e entrada i salida unda tur e pasaheronan krusero ta pasa i pa wak un edivisio pa añas i añas ta kedando bai atras. Resientemente nos a wòrdu den kombersashon ku gobièrnu i apa a yega manera ku minister a splika ei. Den kuadro di desaroyonan di Port City, apa lo mester ta bai tin un edifisio nobo pa ubiká su su ofisina. Dus esaki ta un oportunidat unda ku nos a evaluá i unda e ekiponan di apa konhuntamente ku demas miembronan ta di otro instansianan a kuminsá evaluá i wak e mihó opshonnan ku por tin pa asina nos por logra esaki. I p'esei awe nos ta pará akinanan siguramente pa wak e potencial cu e edificio aki tin y siguramente cu ta bay enhance e tourism product pa nos, especialmente e parti crucero cu ta sumamente importante. Tabata señor Mark Figueroa, director di Aruba Ports Authority, tambe Ronella Cruz, CEO di Aruba Tourism Authority y tambe nos titular di turismo, minister señor Dangui Oduber, papiando riba e uso nobo den futuro di e edificio bieu di DOA, cu ta situa riba esquina di LG Smith Boulevard y tambe Paardenbaaistraat. Al por cierto, ta un edificio cu ta protegi, ta un monumento, es decir, cu tur e cambionan cu lo bay tuma lugar, mester Bai haña aprobacion tambe di Monumentenbureau. Nos tin 16 minuut pasando di ora di 5. Nos ta continua cu mas di noticianan cu nos ta resumi pa bo di awe. Uh, último 12 horanan cu a pasa riba nos isla di Aruba. Wat haciendo cu ayer anochi ta tin un reunion na casa di partido di partido AVP, partido den oposicion actualmente. Y nos a conversa cu parlamentario Gerlin Cruz y tambe señor Raison do Nascimento. Pasa con a bai cu reunion y kico tabata e tópiconan cu a wordo discutí mirando cu nan eh, pues no ta de acuerdo riba diferente eh, puntonan, of diferente direccion cu e país ta bayendo den momentonan aki. Y awenochi mi ta kere aki un mei ora nei lo culmina e reunion cu algun decisionnan pa locual cu nos ta bay tuma, e stapnan cu nos ta bay tuma como partido, si ta mester cambionan. den partido, cambionan pafó di partido, cambionan pa pueblo, tur locual cu mester bay tuma lugar pero e pueblo no por soporta y keda biba den forma aki mas. Ambtenaarnan cu doló, decisionnan cu ta wordo tuma ariba locual cu ta maneho, prestatie management systeem, cosnan cu ta wordo gewoon opgelegd y despues nos ta wak pasobra pueblo ta keda keto tog, nos ta get away cu tur loke cu nos kier haci. Y asina aki nos a bin ta maneha, of nan a bin ta maneha e pais aki. Y laga mi recorda comunidad cu hunto cu nan tin otro partidonan, of otro partido en todo caso, cu a para banda di nan y bisa cu nan lo haci cos diferente. Y awe, laga mi bisele sin ningun berguensa, ta laga cara di hobennan profesionalnan na caya of na berguensa. Y laga mi recorda pueblo tambe cu e landspakket cu Minister President a firma Dos aña pasá kaba ku no a funshoná i no ta funshonando, huntu ku otro partidonan polítiko paso tur otro partido den parlamento a bai di akuerdo ku e landspakket aki. Awe nos ta wak kon esaki ta aportá na mas pobresa den komunidat. Paso ora bo bai botika i ku bo no por paga bo remedi di bo preshon òf kualkier otro remedi si bo no tin un malesa króniko, ta fei bo sa ku e ta sali ya bo tin ku eskohé si bo ta paga pa kumpra kuminda òf bo ta bai paga pa kumpra e remedi ei. Asina ta empobresé, bo ta empobresé e komunidat aki i ta gobièrnu a bin ku e inisiativanan aki, ta gobièrnu a proponé pa kòrta 60 mion. Nos a haña un karta dos dia pasá atrobe di spesialistanan den sektor di salubridat ta pidi pa duna nan nan 5% bèk, pero miéntras ku nan no tin nan 5% bèk, otro si ta gosa i otro si ta biaha i otro si ta bin ku plan di hydrogen gaña bende pueblo kosnan irealístiko i anos no por keda aseptá esaki mas, Joshua. Realidat awe ta ku bo tin asina tantu partido, bo tin asina tantu polítiko, pero na mesun momento lokual bo ta wak ta oportunismo, oportunismo i oportunismo. Bo ta wak por ehèmpel un Dangui ku a kore un kampaña riba hashtag sin miedo, anto tin un tempu den nos tempu di di gobernashon ku tin mas hende ku tin miedo pa persekushon polítiko, inkluso pa persekushon di Dangui mes. Esei ta e realidat di nos pais awe. Bo tin un partido, mep, ku a primití huntu ku Rais pa goberná a base di prinsipionan di bon gobernashon, a base di integridat, anto nos tur a wak un besaril bai flaku Hulanda bin gordo bek Aruba. Esei ta e realidat. Esei ta e pais ku nos ta biba aden. Anto kinan tin un responsabilidat grandi pa partido avp, pero abo siudadano tin un responsabilidat pa bo. Pasobra bo tabata sa, bo ta supos di sa ku mep gusta un medida. No ta di awo. E úniko diferensia ta ku awo nan ta riba steroids. Esei ta e úniko diferensia. I e ta un responsabilidat di nos tur pa nos tuma e timon di e pais aki bèk den man i guia e pais aki na kresementu ekonómiko i na un transformashon profundo. En bèrdat nos ta kinan pa asina nos por Scucha e dolor di nos pueblo pa loke ta trata nos costo di bida, bo ta bisa cu ta asina halto y awe nos por en berdad comproba cu nos hendenan ya no por mas. Prijs di pan, prijs di bo ta bisa gasolin, prijs di tur e comestiblesnan, e vivienda ta hopi caro, nos muchanan mester paga schoolgeld, ke men E ta un situacion unda cu continuamente nos hendenan cu ya no tin mucho den nan cartera, e mamanan soltera cu ta gana un minimum loon di 2500, esnan cu ta cobra un onderstand di 450 florin pa luna, nan tin cu nan hinca man den nan cartera pa asina nan paga tur e gastonan aki plus nan mester paga tambe awoki pa medicina pa nan yunan, e positieve lijst cu awor a introduci cu ta un medida ariba nos pueblo, nos pueblo ya no por mas. Awoki bo ta tende tambe ku hospital, ku nos pueblo ku mi ku tin derecho di haya un kuido mediko di nivel halto, awoki ta keda sin hospital pasobra e hospital, e proyekto aki no por keda kla pasobra e minister kabesura Dangui Oduber no por finalis'é. E ta el a boikoteá e kontratista ku e kontratista tin ku bai. Tabata parlamentario Gerlin eh, Cruz, Raison do Nascimento y tambe señora Mervin White Ras, piando riba na pensamento riba dirección di nos isla después di un reunión ku tabata tomando lugar na cas di partido APP. En otro noticia, Contratista pone trabou abou algun dia atras na hospital Horacio Oduber Hospital. Den e caso aki awe tabata tin un reunion sumamente importante cu diferente representante, entre otro di gobierno y tambe di hospital, pa papia riba e problema aki. Sí, nos tabata den reunion ku minister i su grupo. SOGA no tabata den e meeting aki na spesifik. Siman pasá nos a manda un karta eigenlijk na minister pa nos splika kiko ta signifiká si akaso e bou no bai dor. I aan de hand di e karta einan nos a wòrdu yamá pa un meeting awe pa nos bin splika personalmente kiko esaki ta e risikonan ku Aruba ta kore. Nos ta hopi kontentu ku minister ta komprondé nos zòrgennan. I nos ta hopi kontentu ku e ta sinta na mesa ku nos, pero tambe ku SOGA pa yega na solushonnan. I e ta mustra ku ta bai tin solushon i nos ta bai mañan atrobe nos tin meeting kuné pa asina nos keda updated di kiko tur ta bai pasa, pero ta mustra ku e bou ta bai dor. Nos tin un datum ainda, pero si ku nos ta bai finalisá e proyekto. Den e kas ki señor Cruzé bo kaba menshoná ku SOGA no tabata tei, tin un motibu pakiko no tabata presente awe? No, segun mi invitashon tabata pa nos pa skucha over di e karta ku nos a manda. Ok. Den e kaso aki, dus mañan lo tin un reunion un biaha mas pa asina ei pa bin saka afó kiko lo ta bai ta sosodé? Sí, e ta un trayekto, no? Dus nos ta bai tin vários reunion den e simannan ku ta bini, entre otro mañan atrobe, pa nos yega na solushonnan. Wak ki dia presis nos ta kontinuá ku e bou pasobra hospital ta ègt nesesario pa nos finalisá e bou di hospital. I te ku awor aki bo ta sinti ku por ta e fecha pa entreganmentu di e edifisio di hospital ta bai ta un poko mas atras? Nos ta spera ku no. Esei tambe wòrdu papia awe i nos ta spera ku nos por hala en, ban bisa e dianan, simannan ku ta bai ku ta lig stil awor aki, ku nos por hala esaki en. Esei ta e esei ta lokual nos kier. I segun awor aki e nos ta bisa e solushon ta pa usa un kompania lokal òf kon esaki ta kon esaki ta bai tuma lugar? Wèl esei eigentlik un pregunta pa Soga mes, pasobra ta nan ta esun ku ta bezig ta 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 nan ta doño di gebou nan ta esun ku ta verbou. Dus nan por kontestá presis kon nan ta bai hinka e kontrakt den otro. Si ta kompania internashonal òf lokal esei ta keda na nan eigentlik. Awor aki no tin un deadline ku a wòrdu mará na Soga? Bon, tin un kontrakt entre land ku Soga pa nan keda kla ku e proyekto. Dus esei ainda ta van toepassing pa nan keda kla ku e proyekto. Dus segun e deadline ta mesun kos ainda. Ku ta? Pa keda kla fin di aña aki nan komienso di otro aña. Masha danki señor Cruzé. Sigur esei ta ta señor Cruzé awor aki nos ta e purba di wak tòg. Si. Bon dia. Kon a bai? Bon dia. Bon. Bo sa bo ki banda nan. Kon a bai awe mainta pa lokual ku ta trata e reunion? Wèl, bon, e reunion a bai bon. Mi ta kontentu ku minister a skucha nos. Ami komo medisch manager di hospital, pa mi mas importante ta pa e kuido di e pashèntnan por keda garantisá. Nos tin un problema ku e kapasidat di kama. E momentonan aki y door di esey tin cierto operacionnan cu no por bay door, tin cierto pashentnan cu por ta nos tin cu manda nan un tiki mas prome pa nos crea espacio pa e pashentnan cu mester drenta y esey mi a mak duidelijk na e minister tambe cu na e momentonan aki esey ta nos prioridad awor aki pa nos amplia e capacidad di e camanan den hospital y esey nos mi ta contento cu awor aki cu minister Bai atendé ku soga pa bisa nan tambe kiko prioridat ta, pa asina ku in ieder geval pa e zòrg, pa e kuido pa di nos pashèntnan por keda garantisá. Dus den otro palabra, práktikamente na hospital awor ki ta, nos por usa e palabra e ta un kaos, pasobra no tin un preokupashon den sentido di bisa si algo grandi sosodé, tin posibilidat ku no por gara e pashèntnan. Wèl, kaos nos tin e hopi boi kòntròl, dus, pero kiko bo ta wak si ku tur dia ta un challenge pa wak kuantu kama a tin ku tur esei. Anto esei ta algu ku bo no ke tur dia bai den e dienst bisa ta kuantu pashènt mi por neem op awer aki. E tin dia ku tin hopi kapasidat, tin dia i ta p'esei ta hopi importante pa e bou kaba lihe pa asina nos por amplia e kapasidat di e pashèntnan. Si en todo caso algo sosode, ban pone the worst scenario, algo sosode, tin un bosnan tin un plan B caba di si algo comporta no por acepta pashent na hospital, unda esaki ta bay sosode ora? No, semper nos tin un plan B. Semper den calamidad of algo asina aki, semper bo por cria mas espacio den e espacio cu bo tin awor aki caba. Dus esey nos tin tur hende sa tambe y Tin bia bo tin ku neme pa shop den un afdeling ku por ta no ta e afdeling nesesario ku e mester ta, pero djis pa bo por kapasitá i tur duna e bon kuido si tòg. I bo ta sinti ku e solushon ta serka serka? Wèl, manera mi a papia ku minister awor ku nos a papia ku minister, e ta sinti e urgensia i mi ta spera bèrdat ku nos por solushoná e problema aki mas pronto ku posibel. Masha masha danki. Laga nos wak si nos por haya sigur un reakshon di direktor di hospital. Vandaag heb je net, net, bon tardi, ja, net een vergadering gehad met de minister en je bent tevreden? Ja, eigenlijk wel. Omdat we heel duidelijk met elkaar overeen zijn gekomen dat het belang is dat gewoon de bouw zo snel mogelijk doorgaat. Dat de geplande einddatum nog steeds ook staat, ook voor de overheid. Dus dat, dat wordt natuurlijk een grote uitdaging, denk ik, dadelijk voor de mensen die verder gaan. Maar ook dat we te horen hebben gekregen dat de bouw in ieder geval afgemaakt gaat worden. Want we hebben nu gewoon een groot tekort aan bedden. We hebben elke dag weer uitdagingen om mensen op te nemen, om genoeg mensen voor operaties te kunnen laten inplannen. Dus die situatie moet zo snel mogelijk van tafel. En de minister heeft heel duidelijk aangegeven dat hij daar ook voor vecht. En dat, hij, dat het een project is van het ziekenhuis, in ieder geval tussen SOGA en een aannemer. Maar dat het een landsbelang is, dat het heel goed en heel snel afgerond wordt. Dus, Tabata e director medico, director general y tambe director financiero papiando cu nos ariba e diferente puntonan cu a wordo discuti den e reunion awe cu gobierno pa loke ta trata e situacion di hospital. Pues e situacion sigur ta alarmante. Continuando cu otro informe, nos a contacto cu un ciudadano cu kier a comparti su frustracion pa cu un situacion cu hendenan sin sinti ta bezig ta dump un gran cantidad di cachó dilanti di su cas y e ta keda cu e molester. E prome instante tampoco e tabata ricibi ayudo di instancianan concerni, pero e señora ta splica kiko e situacion ta y ken no a yuda y ken si a yudele. We hebben hier een probleem dat er heel vaak zwerfhonden worden gedumpt door mensen. En deze keer is het wel heel erg. Er waren vier volwassen hele grote honden en een stuk of zeven puppies. En dat was een hele groep en dat was toch wel te veel. Dat er hier honden worden gedumpt, dat is al, al die jaren al. En, maar deze keer is de groep wel heel groot. Het is nu wel heel erg deze keer. Deze keer, deze keer waren het vier volwassen grote honden. En, en een hele groep jongere honden, kleinere, een stuk of zeven. Nou, dat is het probleem waar, waar wij tegenaan liepen. Ik heb dus gebeld omdat het dicht bij mijn huis gebeurde. En ik, heb, ik ben begonnen met City Inspector. Maar City Inspector zei tegen mij dat ze het niet meer deden. En dat ze gestopt waren. En ik moest de politie bellen. Dus heb ik de politie gebeld. Maar de politie wist van niks. Die zeiden dat, het, dat ze heel verbaasd waren dat het hun taak was ineens. En dat ze daar niet op voorbereid waren. Dus ik werd niet geholpen door, door geen van beiden. Dat, zo hebben we dat even aangezien. Ik heb dat met mijn buren ook overlegd. En toch heb ik City Inspector een paar dagen later heb ik weer gebeld. En, en toen had ik een andere man aan de telefoon en die snapte mijn probleem. Want ik, er waren nu te veel honden en het was ook te gevaarlijk. Want dit waren, was een groep heel agressieve honden. En ik kon niet eens rustig in de tuin lopen. En um, dus de city inspector die ik de tweede keer aan de telefoon had, die, die zei tegen me dat hij het snapte en dat hij, dat hij iemand zou sturen. Maar dat is pas aanstaande maandag. Want dus vrijdag zaten ze al helemaal vol. Jeetje, wat ze doen met dieren. Ik, nou, het is natuurlijk een probleem op heel Aruba, hoor ik, dat er overal honden te veel zijn. En uh, ja, dus er moet toch meer opvang komen voor die honden. Want je krijgt daardoor, omdat er niet genoeg opvang is, dat uh, mensen ze gaan droppen. Want deze honden die zijn ook gewoon uit de auto gedropt. En, uh, een buurvrouw van me verderop, die, heeft, die heeft gezien dat iemand aan het rondrijden was hier in de buurt. Met al die honden in de auto, want ze zag die honden in de auto zitten. En die honden zijn dus daarna gedumpt. Iemand was gewoon een plek aan het zoeken hier. Want het is natuurlijk een lekker afgelegen gebied. waar het rustig is en dan laat ze die honden maar lopen. En hij heeft er wel voer bij eh, gelegd eh, bij die honden, zodat ze niet met hem mee zouden rennen als hij weer zou vertrekken in de auto. The Periodico Show. Shark tiene todo para que tu tarde sea inigualable. Escucha The Periódico Show de lunes a viernes, solo por XFM 102.7. 102.7. Bon, Aruba nos tin exactamente 32 minuut pasá di ora di 5 or aki den studio di XFM 102.7. No olvida ku bo sigui nos live tambe ku video riba xfmaruba.com, riba Facebook di XFM, riba Facebook di 24 ora y tambe riba YouTube di 24 ora. Bon, awe nos tin invitado nan hunto ku nos den studio nan di XFM, pa asina ku nos bai sostene un entrevista. Trata aki di representantenan di Iglesia Adventista di Shete Dia akinan na Aruba. Próximamente tabay tin un actividad akinan riba nos isla di Aruba, especialmente pa hobennan. Y pesai nos ta interesante pa nos conversa con nan, pa nos explica un tiki mas di e evento aki. Pa kiko e ta bon, ken por bay. Maxi ami ainda ta kai den e categoria di edad. Pero awe nos ta yama bon bini den eh, studio di eh, XFM, eh, Pablo y tambe Calix. Bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Danki un biaha mas uh, pa e oportunidad di por ta awe tardi den e programa aki. Y manera worde menciona, nos ta aki nana pa por comparti duna informacion di un evento, un congreso Ku nos ta kere ta bai ta super importante pa tur hende sa di dje. Hopi bon. Calix, bon tardi. Felis tardi. Sí, meskos ku Pablo a menshoná, esaki ta simplemente pa nos por duna mas informashon relashoná ku e evento ku ta na kaminda. Ok. Laga nos kuminsá ku Pablo. Pablo, un kongreso ta zona un palabra grandi. Splika nos, kiko ta? Korekto, dus 19 di mart, kuminsando djadumingu awor, nos tin un kongreso hubenil, un kongreso dirigí na hóbennan. I nos a yam'el Reskatá pa Semper. E kongreso aki ta bai deal ku algun realidatnan ku hóbennan ta pasando aden. Por ehèmpel, tin kosnan manera depreshon, ansiedat, un sentido di frakaso, adikshon inkluso ku hóbennan ta enfrentando i ku hopi nan tin bia no sa, no tin e tools pa por enfrent'el, pa por deal ku nan. Nos ta papiando di inkluso influensianan negativo ku ta hiba nan tambe inkluso na un problema di identidat, mi no sa ken mi ta, mi no sa unda mi tin ku bai, mi futuro i kosnan asina ei. I nos ta kere ku un kongreso manera esaki ku nos ta planiando ta bai duna pues netamente e hoben aki e tools pa por enfrenta i por supera. Ok. Um, Calix, esaki ta e prome biaha ku bo ta hasié, bo ta hasié mas frekuente. Uh, konta nos tambe, uh, bo ta papiando di hobennan, pero ken spesífiko boso ta bezig ta target? Sí, esaki eigenlijk ta bai ta e prome bia ku nos ta bai hasi el'e di e eskala grandi aki. Nos ta sperando ku nos por konta ku hóbennan di henter e isla. Naturalmente e ta un evento den kual nos kier enfoká riba e hóben hóben mes, dus e hóben di entre e edat di ya den teener ages bai ariba. Nos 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 ya nos kier konsiderá Mark ainda komo hóben, dus sinti bo liber ainda pa Hopi bon, contento di tende esei. Ok, great. Um, e ta bai tin un kosto, eh, kon nan por registrá, boso tin un kantidat máksimo, na unda ta bai ta? Correcto, so eh, e ta bai ta liber, ah, gratis, mi a bisa. Dus um, e no ta bai tin costo alguno. Nos tin un website ku nos a crea of, ah, ah, specialmente pa e congreso aki y e website ta rescatapasemper.info. Mi ta repiti el, rescatapasemper.info. Anto ora e hoben, ah, cualkier persona ku ta bezig ta wak e transmision aki, escuchando, ah, bai riba e website aki, bo ta bai haña un seccion kaminda bo por yena ah, un formulario en todo caso kaminda bo por registra. Ah, basicamente nos ta pidi bo bo nomber, ah, den cua grupo de edad bo ta, ah, y manera nos ta mencionando awor, en verdad nos ta enfocando riba hobennan, pero basicamente di 9 pa 36, ah, ta nos grupo di enfoke. Sin embargo, ah, adultonan tambe ta bon bini, pasobra nos sa cu e hoben pues mester su mayor, su, su apoyo pa e por bini. Pues E ta gratis y pa esnan cu kier registra por bay awor aki mes na rescatapasemper.info. Sí, e evento aki lo ta precisamente na EPI, dus den e auditorio principal di EPI, y e lo cuminsa diariamente shete or di anochi. Dus pueblo ta bon bini pa ta presente na e evento aki. Mi ta mira kinana riba boso flyer tambe nomber di Andres Peralta. Contame un tiki kiko su rol ta bai ta. Korekto, dus Andres Peralta ta e orador prinsipal. Nos ta buskando Andres for di Merka. E ta originario di Santo Domingo, di Repúblika Dominikana, pero e tin mas ku binti aña bibando na Merka tambe. Òf kaba. Anto el a atendé mas di shen pais, hasiendo netamente e kon un estilo den un mesun foro manera nos ta bai tinele, atendiendo hóbennan ku ta bibando sierto realidatnan ku nan tin ku enfrentá. Anto e ta un konsehero hubenil profeshonal. El a, manera mi a menshoná tambe, atendé òf a bishitá vários paisnan. Anto e ta bai ta e orador prinsipal ku ta bai pues duna e seminarionan presisamente durante e evento ku ta kuminsá djadumingu awor, diesnuebe di mart, shete di anochi. Hopi bon. Aruba, si bo a caba di tune in, nos ta conversando awe riba un topico interesante, un congreso, especialmente pa hobennan aki nan na Aruba, ta cuminsa djadomingo awo. Pa esunnan cu a caba di tune in, elabora un tiki mas riba e topiconan cu ta bay wordo trata. Es decir, pa ki, ki momento un hoben tin cu bisa, hey, esaki ta pa mi, of ki momento E mayor tin ku bisa esaki por ta algo pa mi yu. Korekto. So, basikamente si tin un hoben, un mayor ku ta skuchando nos awor aki, mi ta kere lo mas importante pa bo por pensa awor aki ta riba bo mes, riba bo bida, loke bo ta enfrentando. Si bo ta sintiendo un sentido di frakaso, bo ta sintiendo ku bo ta bou di un influensia ku bo no sa kon pa sali afor, bo no sa kon pa inkluso enfrentá nan. Si bo ta pasando dor di depreshon, bo ta pasando dor di sierto nivel di ansiedat, Kualker un di e retonan aki ta tópikonan ku nos ta bai trata. Anto e evento aki ta kompletamente gratis, e ta liber, e ta e ta habrí, mihó bisa, pa abo netamente. Por lo tanto, si e hóben ta bibando e eksperensianan aki, mi no ta mira ningun otro rason ku básikamente bisa, mi ta bai, mi no ta bai keda, anto mi ta bai asistí e evento aki. Ounke sea ku bo ke purb'el un dia, yega na e promé di e e seminarionan ku ta djadumingu awor, I despues bo mes ta bai mira kon e ta bai bira asina atractivo ku bo ke keda te na final. E final ta bai ta 25 di mart. Dus e ta bai ta entero un siman. Dus diesnuebe di mart, djadomingo, i nos ta kabando 25 di mart. Sí, e ta bai ta un evento di apoyo. Siguramente nos kier apoyá e hóbennan den e área aki. Pero nos no ta bisa si bo no ta kere ku bo tin bo no tin problema, bo no mester bin. Correcto. Dus, dus esei ta algo ku ta hopi importante ku Bo no mester sinti manera, hey, ami tin ansiedat, dus, of ami no tin ansiedat, dus mi no mester bin. Korekto. So, en realidat tambe, si mi por agrega, bo por tin un persona si ku bo konosé tambe, no? I, i esaki ta sigur tambe pa e mayornan, no? Kisas bo hoben mes of bo yu mes no ta sinti e nesesidat, pero bo si ta mirando sierto desaroyonan, sierto Momentonan kaminda e hóben aki ta tristu, bo yu ta manera hasiendo pregunta, e ta, e ta, e ta dudoso, etcetera. I aparte di esei, e mesun hóben tin amigonan, tin amistatnan. Por lo tanto, inkluso si bo ke trese bo amigonan, this is gonna be something just for you guys. So, join us. Calix, finalmente, prome ku e invitashon mes, ban pone asina aki, e evento ta wòrdu organisá dor di boso iglesia. E ta eksklusivamente pa un persona ku ban bisa tin un konekshon Um, uh, ban pone asina aki religioso of e por ta un persona tambe ku kisas no tin e konekshon religioso ainda? No, seguramente e no ta pa necesariamente un persona ku ta afiliá na un iglesia of ta religioso. E ta habrí pa kualkier persona ku tin su propio desafionan, su luchanan komo un hóben, pasobra esaki ta komun. Bo no, e no ta afektá solamente un kristian, pero tambe un no kristian ta pasa dor di e diferente temanan ku a wòrdu menshoná anteriormente. Dus mi ta kere, espesialmente saliendo di un periodo di pandemia, pa un periodo den kual nos a mira hopi di e hóbennan un poko será, pasando den diferente kosnan, Mi ta kere esaki ta algo esencial y hasta ideal pa tin na e momentonan aki. Ja, correcto. Pablo, mi ta duna bo oportunidad pa un bia mas bo invita eh, hobennan eh, di Aruba, esnan ku ta sinti nan mes eh, hoben, pa asina ki nan por ta presente y sigur ripiti e eh, website ku nan por haya mas informacion y registra. Sigur ku si. Uh, Mark, den primer lugar, danki pa e oportunidad, pero sigur, uh, abo querido hoben ku ta escuchando, uh, mayor, uh, no importa Si bo ta hoben di edat of hoben na kurason, esaki ta e bo momento pa superá, pa krese, pasobra bo bida tin propósito. Bo por haña identidat i por komprondé inkluso kon pa biba i enfrentá sierto kosnan ku bo ta enfrentando. Por lo tanto, nos ta kere ku esaki ta un programa, un kongreso ku su tempu a yega i esaki ta e bo momento ku bo por partisipá den e kongreso. Nos kier rekordá bo ku e wèpsait pa bo registrá ta rescatapasemper punto info, rescatapasemper punto info, i inkluso si bo ke un number di telefòn ku bo kier yama òf bo ke app, bo ke duna por hasi mas pregunta, e number lo ta seis kuater uno. 8665. 641 8665. Nos ta warda bo djadomingo awor 19 di maart na EP. Masha danki Messi, hopi éxito. Danki. Esei pues eh, tawata Pablo y tambe Calix junto con nos awe. Papiando riba e congreso pa hobennan ku ta start djadomingo awor dia 19 di maart. Seguro un bon actividad pa asina ki por atende. Navigating the airwaves. Taking, taking, taking over everything. With XFM 102.7. Aruba continuando cu mas di News Flash awe ja mars. Asina cu Hungateca próximamente lo bay tin un uh, workshop y nos a conversa cu nan pa nan conta nos kiko exactamente ta bay wordo ofreci. We hebben hier een probleem dat er eh, Hungateca ta un fundacion cu ta traha pa hobennan, anto nos a pensa si nos ta bay haci algo, nos mester acerca e hobennan mes kico nan kier. Hopi bia como un fundacion of como un instancia abo ta choose diferente actividad, anto despues hobennan ta bin. Nos a draai esey om. Nos a puntra diferente hobennan, mas cu 300 hobennan na diferente scol, kico nan lo kier haci. Anto nos a puntra nan tambe pa pensa outside of the box. Dus no djis pinta of of handenarbeid of cosnan chikito, pero cosnan mas grandi. Anto e proyecto ey e nomber ta Reach Your Goals, anto usa bo creatividad eigenlijk, ya. Anto kico nan a bisa? Nan kier haci diferente cosnan cu ta bijvoorbeeld cu nos ta haciendo awe ta airbrush, nos tin boetseren, Nos tin metaalbewerking, nos tin graphic arts. Dus esakinan ta diferente proyectonan cu normal hoben no ta haña e oportunidad pa haci pasobra e professionalsnan den e veld ey ta hopi schaars. No tin hopi professionals cu ta haci airbrush bijvoorbeeld of metaalbewerking. Anto nos kier ofrece esey na e hobennan cu tin talento caba. E talento mester t'ei pasobra e proyekto ta pa desaroyá bo talento ku bo tin kaba mas bon. Pasobra por ta bo por e un tiki kaba pero bo no sa kon leu bo por bai kuné. Anto artistanan meskos ku Armando Goedgedrag òf Paul Wong ta laga bo wak ku asta un kos ku bo ta haña leuk por bira bo trabou despues. Dus nos ègt kier pa desaroyá e talentonan ku nan tin kaba. Den e diferente kosnan ku nos ta ofresé na Hungateka. Pasobra arte ainda ta wordu mirá komo algu pa mucha muhénan, anto ménos ku mucha hòmber. Nos no ta eens ku esei, pero den komunidat nos ta wak esei ainda. Pero den e grupo aki tambe nos ta wak ku nos tin mucha hòmber tambe ku ta partisipá. Nos tin bijvoorbeeld metaalbewerking, ku lo ta un otro kos ku por ta mas mucha hòmbernan lo kier partisipá. Nos tin botsera, ku ta botsera ku klei anto traha pottery. Esei tambe ta algo ku nos ta bai wak ku tin hopi diversidat, pasobra esei nos ke reach, no solamente mesun mucha ku tur ora ta bai aktividatnan asina, pero nos kier diversidat. Anto esei nos a logra ku e proyektonan. Pasobra nos a puntra nan kiko nan kier, anto no kiko Hungateka kier hasi, no. Na e otro banda, bo ta aserka nan pa asina bo tin e diversidat i partisipashon di e hobennan. Bunita iniciativa di Hungateca pa loke ta trata e workshop aki cu ta bay tuma lugar. Bon, recientemente Bosje Wever a entrega un denuncia contra di ex-minister Otmar Oduber. Aki tabata tempo cu tata minister di infrastructura pa loke ta trata e compra di e incinerator. Segun Wever, e compra aki no a bay den miho forma y lo por tin corupcion envolvi. Ministerio Publico a tuma e caso y a pas'e pa Landsrecherche pa cual a hinke den e caso Flamingo. Sin embargo, awe algun aña despues cu OM no ke persigui Oduber pa cual Wever a manda varios rappel pa por sigui cu e caso. Awe Hof a scucha OM. OM ta bisa cu Boshi no ta un belanghebbende den e caso aki. Di otro banda, Wever ta pusha pa OM persigui Oduber, pa cual ya caba ta un sospechoso segun señor Wever. Awe tabata tin e tratamento di e caso y ora cu e caso a termina, nos a conversa cu señor Boshi Wever na su residencia pa explica con e caso a bay awe. Bon dia dos di december 2019 mi a entrega un caso un duna aangifte contra señor Otmar Oduber como minister di tempo ey pa e Compra di e incenderij chikito, cu by the way te awe no ta traha manera cu mester traha conforme e bestek. Y nos a manda varios rappelbrievennan pa Openbaar Ministerio pasobra nan no ta persegui. Y ora nan a bisa nos cu nan bay, nan a manda e nos cartanan, e aangifte pa Landsrecherche pa e caso di Flamingo, nos a kere nan. Y ora cu nos a ripara cu den e caso Flamingo no tin nada di e caso aki den djele y nos di principio caba nos a haya hopi straño cu kico e caso di compra di encenderij tin haber cu Flamingo. Den e tempo ey tambe nos ta tin un presentimento cu ta gaña nan ta gaña nos. Ora cu nos a entrega na october di aña pasa ora nos a wak cu E kaso aki no tin nada di haber ku Flamingo i no ta wòrdu menshoná den e kaso di Flamingo mes. Nos a bai hòf basá riba artikel diesinku di strafvordering di Aruba pa hòf ordená Ministerio Públiko pa persiguí señor Otmar Oduber pa segun nos tin hopi strafbare feiten kometí. Basá riba esaki, Openbaar Ministerie a duna reakshon riba nos karta ku nos a manda Hof pa bai pa nos obligá Ofisier van Justisia pa òf Openbaar Ministerie pa pa persiguí. Openbaar Ministerie na manera supresivo, pasobra no lubidá manera mi a bisa na ougùstus 2021 nan a manda un karta pa Lands Recherche, implicando cu tin strafbare feiten cometi den locual cu nos a denuncia. Awe ta presenta un carta, of nan a entrega basta dia caba, na unda nan ta bisa cu pa nan no tin strafbare feiten cometi, dus nos tin cu bay purba di haya civiele zaak, esey ta uno, y dos cu mi no tin belang erbij. Mi ta e cosa hopi straño Pasobra, uno, pakiko bo ta kohe un karta mand'e nos denunsia den un kaso strafrechtelijk, dus den e kaso di Flamingo ta kosnan penal a tuma lugá, bo ta mand'é i nan oba gaña mi. E TPC ta di strafbare feiten, bo ta manda e karta aki Landsrecherche pasobra bo ta haya ku mi tin belang. Abo derepente bo ta manda un karta ku mi no tin belang. Esei ta e kaso awe. Nos ta spera e úniko kos, e dos otro kosnan ku nan a papia di ku mi no tin no ta tin strafbare feiten i mi mester bai un civiele zaak, nan laga kai, nan kai keda para riba riba e kos di eigen of di belanghebbende. Kiko esaki ta impliká? Ta impliká ku aki ku nos ta haña ku nan no hasi un sufisiente onderzoek, ta impliká ku tin strafbare feiten kometí ku nos no por bai servir nos ak. Nan laga dos punto e kai i solamente belanghebbenden. Anto mi ta kere i nan tampoko spera anto ku nan no haña rason, pero si nan haña rason mes ku nos no ta belanghebbenden, kiko e mensahe ta pa e pueblo? E pueblo ta bisa, ministernan hasi lokual ku boso kier, komete pifia, Comete corupcion, nada no ta pasa pasobra ningun hende por haci esaki, solamente e compania, esey por ta gobierno ta duna e otro compania algo, un kruimeltje, e ta keda contento cune. Esakinan ta cosnan toch hopi peligroso y nos ta kere si den e mesun ley cu ta artikel diesinco den de twee ta bisa ken ta belanghebende. Mi ta kere cu cualkier ciudadano Mester por ta belanghebber pasobra bo ta si bo wak un algo penal ta tuma lugar bo por bira bo kara. Te hasta mi ta kere bo ta. obligá pa hasi esaki i den e mesun uitspraak ku nan ta referí na dje di ICT dos ta duna un splikashon pakiko ki ora bo ta belanghebbende. Den e kaso di mi persona komo un di e fundadornan di UPP pero tambe e tempu ei eks lider di UPP nos a bisa ku nos tin un belang si bo no persiguí. Ari na tur esnan ku ta presente di awor kaba ku ta den. Tabata minister, ex minister Boshy Wever papiando riba su caso awe den corte, aunda cu e ta kier pa Ministerio Publico persigui señor Otmar Oduber den e caso di e compra di un Incinerator. Ayera nos a pasa e raportahe di loke ta trata e festival di un canto pa nos himno y bandera, tanto e categoria infantil, e categoria hubenil, pero debi na tempo nos no a logra di comparti e raportahe di e grandinan cu tawata riba djadomingo. E caso aki nos ta compartié hunto cu nos oyentenan di XFM. Ari na tur esnan ku ta presente di awor kaba ku ta den selebrashon di nos himno i bandera i tur esnan ku ta suport esnan den e tentnan ku ta kla pa bende tur nan produktonan di nos tipiko Arubiano. Bueno, nos ta hopi contento, e festival a bay hopi bon, nos no papia solamente di djadomingo, nos papia for di djabièrnè i djasaba, e tabata hopi bon bishita, e tabata un éxito bo por bisa e weekend. Ok, anochi bai hopi bon, nos a cuminsa na ora y nos a caba tambe un ora hopi bon. El a bai hopi bon, ta tin hopi hende, e tentnan tabata full, plaza tabata yen, el a bai, nos ta hopi contento, el a bai hopi bon. E resultado ta lo siguiente, nos tin cu cora cu e ta un festival di compositor, ke mene compositor ta esun cu ta hiba e premio maximo. E ganador compositor tabata Lorena Schwengel, cu tabata canta door di Ghislaine Grant. E di dos lugar tabata compositor Danilo Vrolijk, Kantante tabata Jonathan Cruz y di tres luga compositor tabata Zulaika Geerman, kanta pa Rachel Krijvanger y Zulaika Geerman. Bo bisa compositor, esaki ta eigenlijk e kantante ta busca pero no tabata e compositor a pone bon. Corecto, ke men den un manera di bisa cu ta e letra, e composicion ta esun cu ta score e punto di mas halto. Wak semper bo ta haña e hende ta elogiá e banda, e kantante, pero masha poko bo ta haña e bo ta haña ku bo ta elogiá e hende ku a trese e kantika dilanti. E ta esun ku a traha e kantika, su pensamentu. Ke men p'esei e festival ta un festival di kompositor. Ta e komposishon ta haña e premio di mas haltu. Otro aña nos kier hasi e festival un tiki mas grandi den sentido ku konstantemente bo ta haña ku e ganador sea ta un wals i nos no ta haña muchu den e tumba, dansa, e polka ku ta di nos. Nos kier purba di pone un premio extra, por ehempel ku si e ganador ta un dansa, un tumba, un polka, e ta bai haña un premio un tiki mas aserka, asina bo ta promove e otro ritmonan tambe. I tambe nos a wòrdu aserká di un grupo ku ta preokupá pa e kansion típiko. Den nan pensamentu ku e festival a bira hopi grandi, anto bo ta haña práktikamente un orkesta ariba e senario. Anto ta lubidando òf e kansionnan típiko mes bo no ta skucha muchu. Keme pa otro aña nos tin pensá di bin separá e kategorianan. Ke men nos ta bai kategoria típiko i nos ta bai keda ku e festival asina aki ku ta manera un orkesta grandi. Pasobra nos kier pa loke ta di nos keda, pa e no muri. Mi kier a gradisí nos sponsornan ku ta Setar Aruba Bank, Jossy Motor, nos tin Andina Ijs. Nos tin e Komishon Selebrashon Dianan Nashonal, nos tin Gobièrnu di Aruba, nos tin Minister di Finansas i tambe mi kier a gradisí tur otro hende ku a yuda nos pa e festival por sigui awenochi. Tur e trahadónan, tur e boluntarionan, huradonan, tur hende. Hopi hopi danki di kurason. Un pabien grandi na tur e compositornan cu merecidamente a gana tanto prome, di dos y di tres lugar. Y tambe un pabien na tur e otro compositornan cu tambe naturalmente a contribui pa haci nos festival un tiki mas grandi. Finalmente, recientemente tuma lugar un charla pa loke ta trata e tema di dislexia. Den e caso aki Fundacion Pro Dislexia organisa esaki na MFA y nos a conversa cu nan pa sa con a bay cu e seminario of e congreso of e charla aki y tambe pa ken e tabata dirigi specificamente. Nos no ta bai papia so, nos ta bai papia y nos ke scucha di boso tambe, nos ke asina cu Evelyn cu ta haci e presentacion tin ta splica algo mi ke pa boso puntra mesora. No pa mi laga pa ultimo ora anto despues mi a lubida mi pregunta. E ta un charla pa konsientisá hende di sero pa seis aña. Pasobra hopi biaha nan ta wòri ku e muchanan ku ta bai hendo basisschool, eerste klas kaba. Pero esaki tambe ta siña bosnan pa papia mas ku boso yunan i interact pa nan sa mas palabra. Anto Pa nan siña tambe. Paso si no bo no papia ku bo yu, nan no ta catch e palabranan, nan no ta hasi ki nan mester hasi i e ta bon pa nan desaroya nan lenga, nan moedertaal ku ta papiamento, hulandes, ingles, kiko nan ke papia. Pero e ta hopi importante pa bo ta interact ku bo yunan, ku palabra, ku muziek, ku charla, ku lesa buki pa nan, esei ta hopi importante. Dyslexia ke men un learning disability. Mi no sa como ta bisti na papiamento. Anto e señalenan ta bai un tiki mas slow na e brain. Pasobra e van e right brain na e left brain e ta bai un tiki mas slow. So si bo tin un palabra deur of porta, si e no ta comprende bo tin cu ripiti e palabra constantemente cune. Laga e wak, lese, laga e scuche. Deur, porta. Anto e ora e mucha ta captele. Bo yu ta bai tin un achterstand den su ontwikkeling. Anto e achterstand ei bo no ta bai wak e un dos tres. Pasobra por ta bo yu no ta dyslectisch, oke fijn bo no bo no ta bai mir'é. Pero si bo yu ta dyslectisch, lo bo a yud'é enorme. E ta nos mester fight un tiki mas pa laga nan sa Kiko ta dislexia? Pasobra hopi biaha nan ta bisa, ay e mucha por siña, pero nan tin dislexia, pero bo mester yuda nan tambe. No bisa nan schuif nan den un hoeki, pero duna nan un learning plan, hasi tur eseinan ku nan. Anto e ta yuda e mucha tambe desaroyá i yega leu na e mundu aki. Si, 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 bo no ta papia kindertaal òf bo ta hasi esei ku nan. Bo no ta bisa porta chikito òf bo ta chikite, hasi e che òf whatever. E ta un porta, e ta un deur, duidelijk. Bon articulashon tambe no. Nan bisa deur e ta comprende bo. Bisa deur, porta, e ta comprende. Ora bo lesa un storia cu nan tambe bo tin cu lesele duidelijk, cortico y mane Evelyn ta bisa dos palabra. Ora nan ta chikito dos palabra. E porta of bo ta bay pafo. E kosnan anto e ora e mucha ta kapta tur eseinan tambe. Si bo ta ripará ku bo yu tin un problema, e por ta dislexia, e por tin otro kosnan, pero akudí na e right place. Mane si ta seka nos, bo tin ku bin nos stichting di dislexie i nos ta bai laga un folder pa bo wak tambe ku kon bo por komuniká ku nos. Ta hopi importante pa e mucha di chikito haya nan tèst na tempu. Pero pues aquí también nos llega na final de otra edición de News Flash pa awe ya mars. Ya mars, dia 4 de maart 2023. Mi nombre ta Mark Benson Dance. Ha un placer por uh, recapitular pa e último noticia nan que pasa den último 12 horas riba nos isla di Aruba. Mañan djaranson dia 5 nos ta back con otro edicion pa exactamente 5 or di atardi a través di XFM y tambe nos uh, plataformanan uh, visual. Asina aki bo por mira tambe lo cual cu nos ta comparti cu bo. Next coming up, Shark Audio, The Periódico Show ta sigui a traves di XFM, The Future of Media. Having a